Mukama wanje, niwe Mukama atariwaho, niwe Mukama atariwaho, Kristo Emmanuel. Mukama asiimwe munonga. Yesu asiimwe. Nitubakiira na rukundo n'okushemererwa kandi nitusiima Mukama ahabw'okuba yaabuseesa gye kandi yaatweta kumuheereza. Ka tukwatanise twemereire tukutandika okushaba kwaitu ekyeshongoro ekya 14, Eri izooba n'eryawe. N'obucureezi nk'oku turi katushabe. Mukama Ruhanga Teitwe, Ruhanga Omwana, Ruhanga Omwoyo Orikwera, twine okwesiima kuhango ahabw'okutuha omugisha kuba bahuriire eizooba eri kandi okutweta ngu tukuheereze nk'abaana baawe. Tukusiimire omwanya ogwo ogu waatuheereza mu kanisa yaawe egi eya St. Peter's Cathedral Bweranyanja omu bureeberezi bwaitu. Tukusiimira bagyenzi baitu abaana b'obureeberezi obu nangwa n'abandi banywani baitu abu waaha omugisha okuba naitwe aha Zoom service nangwa n'emikutu endiijo Facebook na Zoom nk'oku otuhaire okubaasa. Taata yebare. Mbwenu ogambe naitwe omu izooba eri nookoresa omureeberezi waitu na weena araagire eki araakora omu saaviisi egi, Omwoyo waawe Orikwera atubaasise kandi atuhitsye aha muheru tureebe obusinguzi bwawe, twabushaba omuri Yesu Kristo Mukama waitu. Ka tushutame. Mukama asiimwe munonga ab'eishe-emwe. Yesu asiimwe. Nitubakiira na rukundo n'okushemererwa ahabw'okugaruka kutuheereza ogundi mwanya. Okukwatanisa naitwe tukateerana hamwe nk'enyina emwe okushaba n'okumuramya nka Ruhanga waitu. Ka mbashabe twakiirane omu buryo bw'okusiima Ruhanga n'okwakiirana okundi, tutendereze. Waaba oine engaro ziteere waaba noobaasa, kandi nainga noohuuba omukono tusiime Mukama atukwataniise. Tendereza Yesu, ari mwana gwa ndiga, Yesu musaayi gunasiza, twebaza Yesu omurakwasi. Mukama asiimwe. Omu saaviisi egi twine omugisha okukwatanisa n'omureeberezi waitu Right Rev. Johnson Twinomujuni orikukundwa munonga ari aha, tukwataniise na Diini waitu omukundwa Very Rev. Canon Wilson Tumuhairwe ari aha, tukwataniise n'omuhandiiki w'obureeberezi bwaitu Rev. Didas Natweta ari aha, tukwataniise na miishana w'obureeberezi bwaitu Rev. Canon Abertson Arinda ari aha, kandi na bakye abantu nka bashatu bana abu twakwatanisa nabo okutukwasa omu kweshongora, naimwe abariyo nibatureeba aha Zoom, aha Facebook nangwa n'aha YouTube nitubakiira tukwataniise naimwe. Mukama asiimwe. Tukaasiima Ruhanga kumarayo, kwonka naamanya ngu twashemererwa. Ruhanga ayebare. Mbwenu nyine bikye ebi ndikwenda kubamanyisa. Eky'okubanza, nindanga ebigambo by'obushwere oburikwera. Ogu n'omwami Nuwagira Walter ow'omugyenzi Magezi James aba Mujunju Kibiito Bunyangabu District. Hamwe na Miss Nabaasa Anita ow'omugyenzi Rwanshongi Alfred ow'eitendero Kagango Shemba Municipality. Abo n'omurundi gwabo gwa kashatu ogw'okubuuza. Kandi ogu n'omwami Kategaya Jackson ow'omwami Biryaija Esau aba Nyanteretere Kibaare Bumbiire Igara. Hamwe na Miss Aheereza Mukama Priva owa Rev. Eric Mucunguzi aba Kishabya Shuuku Sheema District. Abo n'omurundi gwabo gwa kabiri gw'okubuuza. Omuri imwe ku haakuba harimu orikubamanya kandi oine enshonga ey'amazima eyaakubazibira kuteerana omu bushwere oburikwera, agitureetere omu ofiisi. Mukama asiimwe. Kandi nintwara omugisha ogu nabwe okubakurutsya byona ebi murabiremu. Ahari abo abu Ruhanga ahaire omugisha bakahika aha birungi ebi babaire bataireho omutima ahabwa saabiiti ei tuhendeire kandi Ruhanga abihikiriize, nitubatabaaritsya nitubakurutsya. Mukama asiimwe. Kandi n'okushaba ngu n'ebyo ebitahwaire, ka tumwesigye omu sande egi n'okwezi ku twatandika, Ruhanga naija kubitusinguza. Kandi nabwo omu muringo nigwo gumwe tukwataniise na boona abafeereirwe abantu baabo, aha bamwe abazaire, abaana, banywani baanyu, banywani baitu, n'abanyabuzaare, nitwongyera kukwatanisa naimwe omu kushaba. Kandi omu kubahuumuriza, Ruhanga waitu ariho ahuriire omuri byona, naija kubiturabyamu kandi turi abasinguzi hamwe nawe. Mukama asiimwe. Nitushemererwa ahabw'omurimo gw'obuheereza kandi n'okutukwasa ebiraakwase omurimo ogu. Sande eyaahweire, oku nikwo twaheereize. Twena hamwe tukwataniise tukaheereza shiringi zirikwingana 805,000. Mukama asiimwe. Mwebare munonga okuheereza Mukama kandi twongyera kubahiga ngu ka tugumizemu nituheereza Mukama. Kandi emihanda ei turikurabamu okuheereza Mukama n'egi. Twine akawunti omu Equity Bank Ishaka Branch West Ankole Project eri eti. Enamba za Equity Bank akawunti yaitu n'egi 1021159120. 10211599120. Egyo eri omu Equity Bank Ishaka Branch West Ankole Project. Kandi twine na n'enamba z'esimu ezi twakubaasa kurabyamu ebiconco byaitu. Eya MTN ni 0782396893. 0782396893. Kandi eya Airtel ni 0701396893. 0701396893. Ziri omu maziina ga Rev. Didas Natweta ori omuhandiiki w'obureeberezi bwaitu. Nimbendeza tukwataniise okushaba n'omutima gumwe kandi oikirize ngu eki Ruhanga ateekateekire kutukorera eri izooba naija kukihikiiriza. Mukama waitu agume naitwe. Twaza kwemerera tukweteekateekyera okuhurira ekigambo kya Ruhanga omu kushomerwa ekicweka ekirayebemberwe Canon Abertson. Tweshongore ekyeshongoro ekya 26, Yesu niwe bweshereko bw'abari omu kabi. Ekicweka ekyatoranwa ahabw'okuramya oku nikiruga omu ngiri erikwera nk'oku yahandiikirwe Matayo, eshuura eya 5, okutandikira aha mushororongo ogw'okubanza. Engiri nk'oku yahandiikirwe Matayo, eshuura eya 5, nitutandikira aha mushororongo ogw'okubanza. Ku yareebire emitwe y'abantu, yatemba ekibungo, ku yaherize kushutama ahansi, abeegi be baija ahari, yatandika kugamba nabeegyesa ati: Baine omugisha abooro omu mutima, ahabw'okuba abo obukama bw'omu iguru n'obwabo. Baine omugisha abaganya, ahabw'okuba abo baryahuumuzibwa. Baine omugisha abacureezi, ahabw'okuba abo baryahungura ensi. Baine omugisha abagirira eby'okuhikiirira enjara n'eiriho, ahabw'okuba abo baryahaaga. Baine omugisha abanyambabazi, ahabw'okuba abo baryagirirwa embabazi. Baine omugisha abashemeire omu mutima, ahabw'okuba abo baryareeba Ruhanga. Baine omugisha abagarukanisa abantu, ahabw'okuba abo baryayetwa abaana ba Ruhanga. Baine omugisha abahiigwa ahabw'okuhikiirira, ahabw'okuba abo obukama bw'omu iguru n'obwabo. Imwe mwine omugisha ku baribajuma, ku baribahiiga, ku baribabeherera ekigambo kyona, nibabantura. Mushemererwe, mwesiime munonga, ahabw'okuba ebihembo byanyu biryaba bingi omu iguru, kandi nikwo bahiigire batyo baanabi ababandiize imwe. Imwe muri omwonyo gw'ensi, beitu ku guraabe guhwiremu ensha, muryagigaruramu muta? Niguba gutakiine mugasho, kureka okunagwa aheeru, abantu bakagurubatirira. Imwe muri omushana gw'ensi, orurembo orwombekirwe aha rushozi tirubaasa kusherekwa, kandi tihaine okwongyeza etabaaza akagijumikira ekiibo, kureka agita aha kikondo kyayo okumurikira ab'omu nju boona. Omushana gwanyu gube nikwo gwasha gutyo omu maisho g'abantu, bareebe emicwe yanyu emirungi, babone kuhimbisa Shoimwe ow'omu iguru. Ekicweka aho niho kyagarukira. Dendereza Yesu, Yesu olimana kwinjika, Yesu musaye, tunasiza, Mukama asiimwe. Twaza kwemerera tukwataniise, twahamya okwikiriza kwaitu nitukoresa ebigambo by'enyikiriza y'entumwa aha rupapura rwa 13. Ka tukwatanise omu nyikiriza y'entumwa n'enyikiriza. Omuhangi w'eiguru n'ensi, Yesu Kristo Omwana Mukama waitu, owazairwe Mariya omwishiki oshugaine, kandi wenda yaabirwe Omwoyo Orikwera, akaburaburizibwa omu biro bya Pontio Pilato, yaabambwa aha musharaba, yaafa, yaaziikwa, yaashuma okuzimu omu bafu, aha kiro kya kashatu yaazooka omu bafu, yaatemba omu iguru, akashutama aha rubaju rwa buryo rwa Ruhanga Isheboona obushobozi bwona, kandi aryarugayo kucwera abafiire orubanja. Niinyikiriza Omwoyo Orikwera, ekanisa enkaturika erikwera, okukwatanisa kw'abarikwera, okusaasirwa ebibi, okuzooka kw'omubiri, n'amagara agataaho. Amiina. Ka tushutame n'obucureezi, Mukama waitu agume naimwe. Tugumizemu omu kushaba. Sande n'eya 9 erikukurata ekiro kya Tiriniti. Eri aha mpapura 147. Tushabe. Ai Mukama, itwe abatarikukunda kukora ekirungi kyona ahu otari, nitukweshengyereza otuhe omutima gw'okuguma nituteekateeka ebihikire n'okubikora, tubone kutwaza nk'oku okukunda okuhwera kwawe, ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Muze muntushaba atuheereze amaka gaitu ahari Ruhanga. Mukama Ruhanga w'embabazi, nitukusiima ahabw'okuba okuruga omu kuhangwa kw'ensi okataho eka. Kusiima Mukama ahabw'okuba amaka g'otuhaire, abandi bainiiremu obusingye, abandi obumwe bubuzire ahabw'enshonga zitarikushushana. Mukama Ruhanga w'embabazi, niiwe Mukama w'obusingye, ohereze amaka gaitu obusingye bwawe, tugumizemu nitukora ebihikire kandi eby'okunda. Tuheerezeyo abaana baitu, Mukama w'embabazi, obembekemu emicwe n'okukutiina n'okukuheereza. Nitukusiimira abo abakozire ebigyezo bakabihika gye, Ruhanga w'embabazi webare kubabaasisa. Nangwa n'obwabo batakozire gye, Ruhanga w'embabazi nabo noobamanya, obahuumurize kandi obaimutsye emitima yaabo bagume nibakuheereza. Ebyetengo ni bingi omu maka gaitu, ai Mukama. Abamwe bafeereirwe abaabo, abamwe barwaire. Nitushaba, ai Kristo, obatayayire, obaimutsye emitima yaabo, bagume nibamanya ngu byona biruga ahariiwe, okuheerwa kwabo kuruga ahariiwe, ai Mukama. Nambwenu katutunge akaire aka buri muntu aheerezeyo eka ye ekyokwenda ngu Mukama akukorere, omushabe n'omutima ogutuurize. Ai Mukama, hurira okushaba kwaitu. Twongyere tushabire ekanisa ya Kristo erikurwana orugamba omu nsi yoona. Mukama w'embabazi, tukikwimukiza omu bwire obu harimu okugyezibwa, Ruhanga w'embabazi, ahabw'endwara n'okukingwa ebyombeko byaitu by'amakanisa. Ruhanga w'embabazi, nitushaba ngu otukwatireho abantu baawe ahu baraaze hoona baakuramya, omu maka gaabo, omu nguuto, omu motoka n'ahandi hoona, ai Kristo bahurire. Tukwimukiza ishe abareeberezi w'ekanisa ya Uganda, tukwimukiza abareeberezi boona, munonga owaitu wa West Ankole, tuheerezayo abashoroorwa, ababuurizi, Abakristaayo boona omu myoga yaabo etarikushushana, obagirire embabazi, ai Kristo. Tuheerezeyo eihanga ryaitu, ai Mukama. Twimukiza Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni na boona abarikumukwasa omu kwebembera eihanga eri. Nitwimukiza Ministry of Health, Ruhanga w'embabazi, oyongyere kubahwera omu kuteekateeka munonga ahabw'okutambira abantu baawe, ai Kristo. Otugirire embabazi, otwimutsye, ai Kristo, n'okukwatanisa nabo abaaba barikutufaho ngu tukagira okurindwa kandi naitwe tweyongyererwaho. Ruhanga w'embabazi, ogume naitwe, otutambire egi ndwara ejumagiriire ensi yoona. Ai Mukama, nitwetenga ogume naitwe, otuheereze obusingye bwawe, otukorere ebyo ebi oyendeza abaana baawe. Mukama Ruhanga w'embabazi, nitwongyera kukwimukiza omureeberezi waitu arikuza kuturiisa ekigambo. Ruhanga w'embabazi, omushukye Omwoyo waawe orikwera, kandi Omwoyo niwe omwe nawe aze omu mitima yaitu, itwe abari aha, naimwe abari hareho kwonka bakwataniise naitwe. Twongyere kukyorobera kandi n'okuguma nitukora ebi Ruhanga waitu arikutwendeza. Nitweshengyereza, ai Mukama, oyongyere kututaayayira, ogume naitwe nootukozesa ebi okunda. Twashaba nituraba omu Mwana waawe Yesu Kristo Mukama waitu. Ka tugambire hamwe embabazi. Embabazi eza Mukama waitu Yesu Kristo, okukunda kwa Ruhanga Tataitwe, okukwatanisa kw'Omwoyo Orikwera, kugume naitwe twena n'ab'eishe-emwe boona, hati n'ebiro byona. Amiina. Mukama waitu asiimwe, nkwataniise naimwe abakwatanisiza omu saviisi egi eri omu Cathedral y'obureeberezi kandi nk'oku twagira omugisha n'okuba n'omureeberezi waitu orikuza kuturiisa ekigambo kya Ruhanga, twena hamwe nitukwataniza hamwe kumwakiira n'okumushabira ngu Ruhanga amukorese kututsyaho eki arikwenda tugambire. Mbwenu tuza kukwataniza hamwe ka twemerere tweshongore ekya 219 ekirikugira ngu Ruhanga onyirize haihi naiwe. Tweshongore. Omwana w'Omwoyo Orikwera, nitukusiima, nitukuramya, nitukuheereza ekitiinisa, nitukusingiza ahabw'embabazi zaawe, Mukama Ruhanga w'embabazi, Mukama wa rukundo, Ruhanga obushoboorozi bwona otahwaho. Mbwenu nk'abaana baawe nitukweshengyereza, ejo ogire eki waatwegyesa. Twongyere kuba abantu abu orikwenda ngu tube, n'okukora ebi orikwenda ngu tukore. Haza aha muheru gw'amagara gaitu, otugambire ekigambo kikuru ekyo oti, Nimukazaare, mwebare kumbeera ab'omugasho omu nsi, mwebare kumpurira n'okunyorobera. Nambwenu mwije muhungure obukama bwabateekateekiirwe. Twakweshengyereza Mukama, tugirire embabazi. Twabishaba omuri Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina. Mukama asiimwe. Nimbaramutse mwena omu izina rya Mukama waitu, kandi Ruhanga asiimwe munonga okureeba ngu nyowe naiwe bwasheesha turi abahuriire. Mukama asiimwe. Ka tumuteerere omu ngaro nambwenu tumusiima munonga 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 munonga. Hariho obundi eki ndikwenda ngu oteebwa. Ku orireeba bwasheesha oriho, bwayaba nk'oku Abanyankore barikugira, oriho ohuriire, okareeba oriho oine amagara. Otareebwa kusiima Ruhanga, otaribura kumwebaza, ahabw'okuba ekitakutiinisa kwonka niinyenda ngu okihurire, hariho oburisheesha otariho. Abandi bakaimuka otaimukye, bakarya otarye, bakasheka otashekye, bakagyenda otagyende, hariho oburisheesha otariho. Mbwenu bwaseesire turiho, Ruhanga asiimwe munonga munonga munonga. Nambwenu ka tumwongyere engaro, Ruhanga obushoboorozi bwona. Mukama asiimwe nayebare kandi nimanya ngu nk'oku embabazi ezirikutwaza yaikiriza ngu tureebane. Imwe nangwa abarikukira obwingi titurikubareeba kwonka nitumanya ngu muriyo, nitureeba participants abantu baingi, nanindeeba abarikuturamutsya nibaruga Bungyereza nkahi, nitubakunda. Mukama asiimwe munonga munonga, Ruhanga asiimwe. Ninyongyera kusiima technical team ahabw'okugumizamu services ezi. Egi n'esabiiti yaitu ya kana, okuramya kwaitu kwa kana omu cathedral omu ahabwa Zoom arrangement. Kandi nitusiima Ruhanga okwagyenzire naatubangira naatwegyesa, nayebare munonga. Kandi nambwenu hariho n'abandi abatandikire kugira Zoom service nambwenu nk'aba All Saints Greater, nabo baine enteekateeka ya service shaaha 10, so abo nitumanya ngu bariyo nibaheereza Mukama omu buryo obwo obu turikumanya abari omu nteekateeka ey'okubangira okushoma kwa Sabiiti kandi abari omu buteeka. Mbwenu nitusiima Ruhanga ahabw'okuba hariho embabazi. Mutatiina ahabw'ekyo ekibaireho President kwongyerayo, beitu niwe ayongyeireyo, maana embeera niyo erikugira eta? Abanyankore, imwe abandi abarikumanya Orunyankore, bagira efumu ngu otoomize tahwa ki? Tahwa ikaranga. Waaba nookikaranga ebintu bitakoomire gye, tokurireera. Nambwenu corona virus ekiriho kandi nitusiima ahabw'enteekateeka ey'okwiguraho kakye. Kwonka mbwenu nimbashaba okwiguraho tikirikumanyisa ngu orekye okukuratira amateeka g'okwerinda. Okuhitsya obu Ruhanga araatuhitsye aha nyambukiro. Mukama asiimwe. Kandi ago nigo matsiko agu twine ahabwa rukundo ye. Ninyongyera kutabarutsya amashomero gaitu oku gakozire. Ruhanga asiimwe munonga munonga munonga. Tureebire okwinamuka omu standard. Ruhanga nayebare munonga munonga. Okwinamuka. Nambwenu kambashabe munkwatse, tusiime head teachers, tusiime abazaire, tusiime abaana abo boona abataireho kuhika bakafayo, abashomesa, hariho the academic na n'abandi abu tukweta support staff na group employees na chairman ba board of governors na PTA. Murekye tubateerere omu ngaro boona boona boona. Ruhanga asiimwe akoze n'omurimo. Yes, amashomero hagiiremu ekintu kihango kandi mwebare naimwe abarikusiima ebirikugyenda omu maisho. Okusiima Ruhanga, okusiima ministry yaitu ya education omu diocese, okusiima ahabw'okuba twena tukwatanise. Mwebare munonga munonga, twosire aha nitubahabura mbwenu kumukuta omu nkora haza kyaba kiti nitusiima Ruhanga. Nayebare munonga munonga munonga. Nitwongyera kushaasha n'abo abafeereirwe abantu baabo, abagyenzire ahabwa Covid n'abandi abagyenzire ahabwa okushaasha okundi. Egyo n'ensi, niinyenda kubamanyisa ngu ensi egi ekaba eriho otariho, hati oriho, kwonka eryabaho otariho. Nahabwekyo huumura, we are passing. Turiyo nituraba omu nsi omu. Okugyenda ekyo nikimanywa kitakutiinisa, kwonka ekikuru n'okugira ngu wagyenda ogizire ota kandi wagyenda ota. Mbwenu hati niinyenda kugira akanya tugire eki twashoma, tugire eki twayega. Kandi by the way, niinyenda kusiima abo ababaire naitwe omu fellowship y'orwakashatu, the midweek fellowship ei twalonkingire Sande egi ehweire, nambwenu n'esabiiti egi yatandika hati nituza kugigira. Orwakashatu shaaha 12, niinyenda ngu mutakabura mweyongyere, kwonka tukagira abantu baingi eri omu Rungyereza kandi nitusiima Ruhanga. Nituba nitwega topics zitari zimwe munonga kandi nitwongyera kusiima abo abarikukwata omurimo gwa Ruhanga, abarikuheerezayo aha byanyu okukwata obuheereza obu. Nangwa n'abandi ndeebire nibasaasibwa abaheereza mbwenu mbwenu hati ekanisa obwo etahikingire, mbwenu hati nangwa yo tekingire, kwonka obwo okushoma kutakwikirizibwa abantu kuza hamwe, abaheereza baitu ngu baaza kuba bata? Mwebare okusaasibwa abaheereza banyu kandi kihikire, ahabw'okuba okwongyerayo aga ameezi 2 nakyo titukumanya oku kiraabe, baitu Ruhanga naija kukiteeraho oburyo. Mwebare, nituza kubagana ebiteekateeko tureebe oku turabangire abaheereza baitu. Mwebare aborekire rukundo egyo. Mbwenu ekicweka ekyatushomerwa Matayo eshuura ya 5 omushorongo gw'okubanza okuhika gwa 16 n'ekicweka kikuru munonga munonga munonga. Aha Yesu akaheeza okwegyesa okurikutandika omu shuura ya 5 kukaza omu ya 6, reero kukahenderera omu shuura ya 7 aha mushorongo ogwo ogwa 29. In fact, Yesu akatandika naayegyesa, reero yahendera aha mushorongo ogwa 24 omu shuura ya 7 naagira ati, buri muntu ohurira ebigambo byangye ebi akabyorobera naashushanisibwa n'omuntu ow'obwengye owayombekire aha rukiri. Haza kwizire emiyaga n'ebingonzi byateera enju egyo, kwonka enju yaguma ehami, tiyatengyeta. Ati kwonka omuntu ohurira ebigambo byangye ebi atabyorobere naashushana n'omuntu omushema owayombekire aha mushenyi. Bwanyima enju egyo yateerwa ebingonzi, kwonka yagwera kimwe, okugwa kwayo kwaba kwingi. Okwo nikwo yahendeire. Omu shuura ya 5 naagamba oine omugisha oku ari. Eshuura ya 5 arikuhendera agamba nahikiiriza ebiragiro, naagira ati nyowe tindaizire okwihaho ebiragiro, kureka niinyenda kubashoboorora oku ebiragiro ebi bishemereire kutwazibwa. Yagamba omu shuura ya 6 yayegyesa ekintu kikuru munonga, okutasiimwa abantu, yayegyesa eby'okushaba n'okwesiibyakwo n'okuteemereza mutima. Kwonka niinyenda ngu tureebe entima ya okwegyesa kw'oku, haza tugire eki tweihamu eki turayongyere kwemerezaho okwegyesa eizooba eri. Eshuura ya 5 omushorongo ogwa 13 Yesu naagira ati, imwe muri omwonyo gw'ensi, kandi ku guraabe guhweirwemu ensha, muryagigaruramu muta? Baitu ebigambo bya Yesu, banywani bangye, niinyenda ngu twetware tukyetegereze ekintu kya okuba omwonyo. Omwonyo nigunuza ebintu. Omwonyo niguzibira ebintu kusiisikara n'okujunda, okusiisikara. Omwonyo. Mbwenu naagira ati, imwe abantu bangye, aka naagambira abeegyesibwa be, abakuratsi be, muri omwonyo gw'ensi, nimureeta obunuzi, nimureeta omushongi, nimureeta akahoho, Abaganda nibakeeta akahoho, orwo n'Oruganda, nimureeta oburungi. Okuhuumura gye nimuzibira okusiisikara kw'ensi. Baitu orateekateekire ensi egi ku yaakuba etarimu Bukristaayo, etarimu bwa Ruhanga, hatarimu orikututsina, hatarimu orikuteera aha mukono kugira ati reka eki tikikorwa, hatarimu ngiri, hatarimu okwegyesa ekigambo kya Ruhanga. Yaagira ati imwe abarikumpurira, abakuratsi bangye, muri omwonyo gw'ensi. Muri omwonyo. Kwonka agira ati omwonyo ogwo oguraabe guhweirwemu ensha. Ensha ekirikumanyisa value, ekirikumanyisa hari ekigambo omujamo nari worth. Worth. Ahabw'okuba omwonyo ekirikumanyisa gwaba gutakiinemu kanuzi, gwaba gutakigasha, gwaba gutakitamba buhuta, gutakita okuhwamu ensha. Ati muryagigarura muta? In fact eki ekibuuzo muryagigarura muta n'omuringo gw'okugira ngu timukagigaruramu. Ahabw'okuba ekyo nikiba qualified na statement ey'okugira ati nihaba hatsigara okunagwa aheeru abantu bakaguribatirira. Mbwenu ekintu ekyo niinyenda tukyetegyereze. Okuhwamu ensha. Nambwenu ekigyendererwa ky'eizooba eri, kandi ninsiima Ruhanga munonga munonga kutuheereza omugisha gw'okugira eki twayega. Nyowe nk'omureeberezi kandi nk'omuntu mutaahi waawe, ninshaba ngu Ruhanga iwe naanye atugirire embabazi tutarihwamu ensha. Otarihwamu ensha sincerely. Ayayayaya, otarihwamu ensha. Ahabw'okuba waahurira ngu terikubaasa kugarukamu. Otarihwamu ensha. Hati hariho ebintu ebi ndikwenda ngu tugire eki twabigambaho ebikureetera omuntu kuba ow'omugasho omu nsi omu, akagumya ensha ye, na yaarugamu nyencakare, Ruhanga akagira eki yaamusiimira. Nikibaasika ahabw'okuba nooreeba ensi egi erimu ebintu bingi. Ku orikuzaarwa waija omu nsi, noobaasa kuzamu noomara obwire nookora oku, nookora oku, nookora oku, empereruka nooza kureeba nooreeba waakura, waaba endegyera, waaba akabimba, waaba akacuzu, waaba ohiiriirwe. Kwonka ku orikureeba enyima noogira oti beitu obwire bwangye obu bugasire ki? Kandi tihariho ekintu ekirikusaasa nk'okureeba omuntu naaraba omu nsi kwonka taine kikururo eky'ekirungi eki arikubaasa nkagasha. Nambwenu nyowe iwe hati okundeeba ninkwendeza okuba omugasho. If I can say it this way, I wish you success. Mukama asiimwe. I wish you success in life. Ninshaba ngu otuure amagara agarimu ensha, fruitful and meaningful life. That life. Mbwenu hati reka mbagane naiwe ebigambo. Haza obiteho omutima ahabw'okuba eki hati n'okwegyesa. Ebi nkuteekateeka ngu nibiija kukwebembera kuba omuntu w'omugasho okagumya ensha nyencakare okibugana Mukama akajya atutora nfeereire busha. Haza abariho kuhandiika bahandiike abari kwonka niinyenda ngu tugyende hamwe. Eky'okubanza, ogumye akakwate karungi na Ruhanga. Of course hati I am assuming ngu okaine. Ku oraabe otarikwikiriza Ruhanga, oikirize Ruhanga, omumanye. Ku oraabe noomumanya, ogumye akakwate karungi nawe. Hati torikubaasa kuza mu nsi ye. Okarya ebyokurya bye, okeetsya omwitsyo gwe, okakoresa amagara agu akuhaire, okarya ebitookye bye, okarya enkoko ze, okanywa amaizi, okanena omuceeri gwe, okakora reero okagira ngu nyowe tinkuriho, nyowe ebyawe Ruhanga timbiriho. Abanyankore nibagira ngu owayanga nyina ekamwanga naashora. Omwana yaaba ari omu ka yangye kwonka akagira ngu nyowe ebya tata tinyine kakwate nabyo, ogwo naija kugira oburemeezi, takugira busingye. Ruhanga naagira ati abankunda mbakunda, n'abataho omutima kunsherura bagira ki? Bambona. Ka nkugambire, Mukama akugirire embabazi, ku oraareebe waamanya Ruhanga, waamutiina, waatiina ebi arikwanga, waakunda ebi arikukunda, waamufaho, waamuheereza, waamuha ekitiinisa, otamugambiise kanwa konka, kureka okamworobera, okahurira eki arikugamba, oine omugisha. Oine omugisha noija kureeba nyenkyakare yaawe Ruhanga oku araagigire. Naaza kukuha omugisha. Ebindi nooza kubireeba okiriho, ebindi oryabireeba otakiri mu nsi omu. Akakwate kaawe na Ruhanga. Ekyakabiri, rinda amagara gaawe ag'omubiri n'ag'omwoyo gagume gari marungi. You need that healthy life. Eki n'ekintu kikuru munonga munonga. Amagara g'omubiri akagatuheereza ngu tube nimwo twakorera byona ebi turikwetenga kukora twaba turi omu nsi omu. N'ahabw'ekyo waaba otaine mubiri gwawe, tokaagira ki waakora, tokaagira ki waaba. Nooyetenga omubiri murungi. Ofe aha bi orikurya, Oreebe ngu amagara gaawe noogakoresa nigaguma gari gye, gatari aho kwonka gari idle. You exercise through work and so on. Oreebe ngu amagara gaawe ni marungi. Gira obwire ohuumure, ohuumure. Ahabw'okuba abantu baingi naakora kora kora kwonka okuhuumura kurema. Empereeruka amagara omubiri gukooha, organs zibura kukora gye ahabw'okutaheebwa omugisha okugaruka kweyombeka. Oyetantare ebyo ebirikubaasa kushiisha amagara gaawe. Yerinde eki oraate omunda yaawe. Ninshaasha munonga kureeba ngu omuntu noobaasa kuba ori orikwetegyereza kwonka nookinywa etaabe, noohikiriza ahu aragira amaarwa agandi noogata omu magara gaawe, abandi nibafunuza ebishaka. Empereeruka omubiri gwawe gucwekyerera. Naakweshengyereza, ruga omu kintu kyona ekirikubaasa kukuta omu kabi, obushambani, obushuma. Oreeba omuntu bakwata baateera, baahonda ekifuba baakyata ahabw'okuba baamukwata n'embuzi nari baamukwata nkahi. So ekyo your life, your health, amagara gaawe. Kandi ebi ebi ndikubagambira ti rocket science, n'ebintu ebi ndikwenda ngu ote omu perspective omanye ngu we live once. Aga amagara gaawe tigaine spare, Ruhanga akagakuha you live once and you can only benefit from that health once. Mbwenu ekyo n'ekintu kyakabiri, amagara gaawe. Nambwenu bwanyima y'okuhurira ebigambo ninkushaba okite omu nkora. Okite omu nkora. Hariho bambe obu nkwaniireyo omuntu arwaire nka kansa, arwaire shukaari nari obundi puresha, naatayo akajuma ngu akaasiibaho, naataatirira amagara. Reero oze kureeba oreeba oriya we naashukamu amaarwa oreeba oreeba we naakombeera, eki barikweta okukombeera, naakiriza ebintu bingi naabita omu magara ge ngu gakaacwekyerera. Oriya naagyegyemesereza ngu akaasiibaho, kwonka iwe oine agu orikushiisha. Haza niinyenda kukumanyisa ngu amagara ago ti gaawe. Ruhanga akagakuha, oryayanjura. Listen to me, oryayanjura oku waakoreise omubiri gwawe, emikono yaawe, enda yaawe, ekibunu kyawe, omutwe gwawe, amaguru gaawe. Noohurira naabyeta ebyawe in the meantime, kwonka Ruhanga akabikuha, oryayanjura. Kandi ebi oku orimugambira noogira oti ku nkaiba bankwata banta omu kihome naitirwayo enjara. That is how I spent the life that you gave me. Mbwenu ekyo ni kikuru muno. Ekya kashatu, waaba nooyenda kuba omuntu w'omugasho okagira ensha, omugasho gwawe okareeba n'ekintu ky'okukora, okukora. Okukora! Mbwenu ka nkushabe ebi ekintu ky'okukora. Eky'okubanza, gira eki waayerekyerera, eki orikwenda kuba omu magara gaawe. Ti nshonga yaaba ori muto nari mukuru, but have what we call a vision. Eki orikwenda ngu amagara gaawe bwanyima nooyenda kureeba. Hati you can even close your eyes noogira oti omu myaka 20, 30 niinyenda bwanyima naaba nimpumura nyereebe nk'omuntu owaagizire ata. What? Naaba ntwire amagara agu ndikwenda, niinyenda kureeba ki? Hariho obu ndikuba ningamba n'eminyeeto, ngira nti mbwenu hati waahumagiza, niinyenda oreebe, teera ekishushani, oine, reeba faamu yaawe, reeba enju yaawe nungi, gireebe oreebe, Reeba ahaifo hariho orutookye harimu ente nungi, reeba n'omukazi waawe nimuruga omu motoka, omu kanisa nimuza omu motoka yanyu, mwine abaana, reeba nooyakiira abaijukuru baawe, reeba noogurajuwetinga mutabani waawe naajwara diguri na muhara waawe naahingirwa, niinyenda ohumagize oreebe ekyo, just you have a vision, gira eki waareeba omu magara gaawe. Ogire oti Ruhanga yaaba andekireho, niinyenda kiriya, niinyenda kiriya. Abanyabwengye nibagira ngu when you aim at nothing, you hit nothing. But when you aim at something, you will achieve it. Imwe mube nimureeba egi emipiira, imwe abakukunda emipiira, hariho obu ndikureeba abantu naaza aha mupiira agushamarira, kwonka noomanya ngu omupiira harimu lessons nyingi. Lessons omu mupiira, itwe nimanya ngu hariho fans ba football and other games. Kwonka niinyenda oshutame orekye kureeba okuteeba reero okaza kwamuza kyonka. Gira lessons ezi waayega omu mupiira. Harimu team work, harimu coordination, harimu leadership, harimu byona. Kwonka one of the lessons n'okugira ngu harimu goal. Hariho ahu orikuteeba. Waareeba waaza omu kishaayi, omu kishaayi okireeba omupiira iwe okashumura, gukireetwa aho okashumura, gukireetwa aho okashumura otaine h'okuteeba, nooba noomanya ngu waaza omu kindi. Nambwenu hati ka nkubuuze, goal yaawe n'eha? Eki oyorekyereire niki? You aim at something. Kandi listen to me, ekyo eki oraabe nooyorekyerera kibe kiine omugasho kandi nikihimbisa Ruhanga. I repeat, it should be beneficial to you and the rest of the humanity, but it also should be pleasing to God. Otariza aha kintu okakitaho omutima waaba noohurira ngu tikirikusiimwa Ruhanga kandi tikirikugasira abantu, naiwe orimu. Kishemereire kugasira eka yaawe, kigasire abaana baawe, kigasire abanyabuzaare, kigasire ekyaro kyawe, kigasire eihanga ryawe. Yaaba noohandiika ekitabo, yaaba nootaho eirwariro, yaaba nooyombeka eishomero, yaaba nookora kintu ki, oreebe ngu aha muheru Ruhanga aryagira ati, Yebare, ahabw'okuba eki nikimpimbisisa kandi nikigasira abantu bangye. Yebare nkakuta omu nsi, yebare kukora ekintu ekinkushemerererwa, ekitarikugwisa akagwe, ekitarikucwekyereza amagara g'abantu bangye, kureka ekirikugatambira. Yebare. Mbwenu hati goal yaawe ahabw'okuba ekikuru tikuraba omu nsi okaijukwa. Nibabaasa kukwijuka nk'omuntu owaacwekyereize amagara g'abantu nari bakwijukye nk'omuntu owaatambire. Nambwenu tihariho ekintu kirungi omuntu kwija omu nsi omu, ensi ekahiirwa. Kwonka ekintu ekirikusaasa kwija omu nsi omu ensi ekagwerwa akagwe, reero kirugamu bakashemererwa omu mwanya gw'okushaasha. Ekindi aha kukora, niinyenda muhurire Abanyankore, tata akakingambira ngu buto ekorera bukuru, omurimo gwa bukuru tikukora, n'okushutama, n'okurwara. N'okureebererwa, n'okukuuka amanyanya, n'okukuuka amaino, n'okutahweza, n'okushaasha omugongo, nooba nooyetenga okureebererwa. Haza kw'okuba buto yaawe yaakozire, bukuru yaawe eryagira aho kwegama. Mumpurire banywani bangye, buto yaawe yaaba yaakozire, amaani otaragakwatsire otyo otyo, okagira eki waaza, nyenkyakare yaawe eryagira aho kwegama. Nangwa n'abaana baawe hariho okushanga nibakusiima, daddy yebare, yebare munonga daddy, okapulaninga waagura eitaka, hati eitaka turiyo niturikoresa, daddy okataho ekizimbe kyatushomesa, yebare daddy, you were smart, mummy mwebare, Kwonka tihariho ekintu kibi nk'okureeba abaana baawe nibagira ngu daddy na mummy mwaza kugira muti mukaba nimugira ngu turi aba tuta. Hati naabikugambira kare. Otakahweirwemu nsha. Abaana baawe kugira ngu hariho abantu abarikureeba abaana baabo hati nibombeka oshanga abantu nibagira ngu ishebo akateekateeka yaabatsigira obutungi. Mbwenu ekyo butekorera bukuru. Kandi eki ndaakukora, ku orireeba waareeba ekintu waakitaho omutima, waamanya ngu nikigasha, kirimu ensha, kiine eki kirikuza kugasira abantu, kisiimwe Ruhanga, waakireeba waamariirira, listen to me, tandika, tandika, begin. Begin, start. Hariho hariho strategists nituba hariho eki turikugamba eki tweta procrastination. Procrastination n'ekigambo ky'okugira ngu niinyija kubikora obu, ndabwije ntandikye, ka mbanze ndindeho, ku ndigira eki nanka, kanyije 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 ndyatandika ndyatandika. Abanyankore nibagira ngu kabi kanye niyo kabi cwekye. Eki oine tandika. Hati beshi reka mbabuuze, nimba muri abantu betegyereize, bashoboorokirwe kandi nimanya ngu ebi nibiza kukugasira. Hati let us think logically now. Noobaasa kugumizamu eki otatandikire? Noobaasa kuheza eki otatandikire? Nangwa ka mbagambire, nabwo tokaaremwa ki otatandikire. So you see, so the key eri omu kutandika. Tandika, reka ngambire ki, imwe abandi niinyenda mumanye ngu Ruhanga nangwa n'obu akuha omuntu yaaza kukuha emikono, naakushanga ori omu rugyendo rw'okukora. Ruhanga wenka waaza kumushaba kugira oti, Mukama wangye, niinyenda mpe amaani, niinyenda ompeereze. Ekibuuzo orikugira ngu esente zaaki? Amaani gaaki? Mutabani wangye yaija yambuuza ati, Dadi, niinyenda shiringi 5000. Omwana wangye, ekibuuzo orikugira ngu zaaki? Kwonka naamugira nti, Nonda ezaaki? Nkareeba yaayagura omu mutwe ati, Fa okuzimpa. No! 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 Ruhanga nikwo ari. Waaza kuheereza omuntu lifuti, imwe noomushanga omu kitanda nari noomushanga omu nguuto. Imwe abaza kuhwera abantu, omuntu naagira ati, Kanyimukye, kanyimukye ngyende, tiinyine sente nari obwire bwampwaho, hati aza omu rugyendo ati Ruhanga niwe arikumanya oku arantwarize. Akiba yaaribata, haija owa motoka ati, Nooza shi bambe? Ati, ati shutama nkutware. Orikuza kukuheereza lifuti takukushanga mu kitanda. Mwetegyereze eki Omwoyo arikugamba, iwe orikwenda kuba ow'omugasho, waaheza kumariirira, tandika. Eki ndakukora, reka niinyenda kukushaba, eki oraaze kukora okikore gye, okikore gye. Okukora ni kimwe, kwonka okukora gye. Tihariho ekintu ekirikunsaasa nk'abantu kukorera eryo. Akiza kwombeka ekizimbe eitafaari oku yaaritaho aritaho kwonka tiyaaritaho gye. Yaaza kugira ngu naaza kukoma sengenge kwonka tiyaagikoma gye. So gye neemanyisa tereeza, shemeza, ringaaniza, gye, gye. Nikyo Paulo arikutuhaburira omu Bakorinso y'okubanza naagira ati, Ekintu kyona eki oraaze kukora, okikore gye, ahabw'okuba Ruhanga ti Ruhanga w'akajagariro, ni Ruhanga w'obuteeka. Tukore gye. Kandi omukoro omwo otatiina okuremwa, otatiina okuremwa. Okuremwa ni kimwe aha bi orikwija kubugana omu rugyendo rw'okukora. Tinkuhamya imwe abaarugire omu P1, hati yaaba ori omu yunivasite, yaaba okakora PhD, hoona tariho ahu oragwire, tariho koosi ei waarebire, tariho obundi ngu eki ka waagumiizemu. N'ahabw'ekyo hurira, otatiina okuremwa bambi. Okuremwa ni kimwe aha birikukuteera omujinya. Omuntu ku aza kukora ekintu kyamurema, ateekateeka munonga, ataho obundi buryo, obundi agira enkora endiijo, kwonka arugaho arabaho. Reka kutiina okuremwa. Okugira ensha, niinyenda mumanye ahu twahika. Gira obuzaare burungi na Ruhanga, orwane aha magara gaawe gagume gari marungi. Ekya kabiri, ekintu ky'okukora oine eki oyorekyereire n'ekintu kirungi munonga. Ekyo n'ekya kashatu, okukora oine eki oyorekyereire. Mbwenu ekya kana, ka nkushabe omuri byona, fa aha ka yaawe. Ta omutima aha ka yaawe. Ekigambo eki turikweta family. Mbwenu imwe banyabwengye imwe, ayamba ekintu ky'eka. Ayayayaya. Hati hariho omushorongo Efumu eshuura ya 11 omushorongo ogwa 29 n'ekigambo kirungi munonga. Efumu 11:29 nihagira ngu orikurabanisa eka ye aryahungura omuyaga. Ayayayaya. Imwe Baibuli zanyu nikwo zirikugira? Orikurabanisa eka ye aryahungura omuyaga. Reero hongyera ngu kandi omushema aryahakwa omunyabwengye. Now ekigambo okuhakwa, imwe abanyankore aba hati aba dot com kwonka okuhakwa nikimanyisa okutegyekwa, okutwarwa, nari okushumba ow'omuntu. Mbwenu oryategyekwa. So nikiba nikimanyisa ngu waaba otafiireyo okataho omutima okombeka eka yaawe, oryayeshanga noohakwa, nootegyekwa, abandi abaagizire obwengye bakombeka agaabo. Emanya Ruhanga akanjuna ninkugambira amazima, kandi ekyantumiire tikutetembya. I don't use any circumlocution. Niinyenda ngu Mukama akugirire embabazi. Ku orishutama okuhurira ebigambo bya Ruhanga, oihemu obwengye, kigire eki kyakugasira. Mbwenu eka yaawe. Ka nkushabe imwe abaine abakazi, omu rugyendo rw'obushwere naakweshengyereza orukwate gye. Omukazi waawe omukwate gye, omushaija waawe ogyende nawe gye, mugyende omu bumwe, mugyende omu rukundo, mugyende omu kusaasirana, mugyendere omu kuhaana ekitiinisa, mugyendere omu kubangirana n'okworoberana, obwo muri ahansi y'okworobera Yesu Kristo ahabw'Omwoyo Orikwera. Eki Omwoyo wa Ruhanga araakugambira omu rugyendo rw'obushwere okikore. Reka kutandaguza okateekateeka ngu iwe oryasingura otamwine. Ku twabagaitsire twagira ngu mugume hamwe, obumwe nibwo burikwombeka. Titurikugamba bumwe ngu you are going to be chemically interfused or timukuhinduka, but essentially you are one. Niinyenda, niinyenda, iwe owa kamera, niinyenda, reka, let me demonstrate something here. Niinyenda, niinyenda nimundeeba. Hati omushaija n'omukazi, ebimwe niinyija kuba nimbyegyezaho nka omu fellowships zaitu ez'orwakashatu. Kwonka omushaija n'omukazi ni nk'amaguru aga abiri. Hati nooreeba amaguru abiri gari aha muntu omwe n'ag'omuntu omwe. Mbwenu hati naacwamu kugyenda. Okwo okuguru nikukora omurimo, okukora omurimo. Hati nooreeba naaba ningyenda ndikuza ahu ndikuza, now naaba ninduga aha kuza hariya, okuguru nikuzayo, okutayo, nooreeba buri kuguru nikukora omurimo gwakwo, kwonka amaguru gombi nigorekyerera ahantu hamwe, nigorekyerera goora emwe, ndugaho mpika ahu ndikuza. Kwonka niinyenda mureebe eki. Ka tugire ngu naatandika kugyenda, kwonka okwo okuguru, Yaaba ni omushaija kwagira kuti nyowe naaza kutoora owangye, reero oku omukazi nakwo kwagira kuti nyowe nintoora owangye, so habaho obutaikirizana. Hati watandika kugyenda, reeba ore, hati nyenda oreebe, noreeba ekyabaho, hati buri kumwe nikugyenda nikutoora, kwonka hati ahi nkuhika, ahu naahika obushwere bwaba ekindi. Gooro tinkuza kugihikaho, hati ahu nkuhika naatandika kushaasha, tinkizayo, entunguuka yagarukira aho. Oine ayetegyereize eki mwarikugamba. Torikubaasa kusucceedinga, torikubaasa okutunguuka okaruga aha ahu orikuza okahika hariya nk'eka hatariho obumwe. Abaana banyu mubakunde, mubaheereze ekitiinisa, muboorore na n'emicwe erikuhaisa Ruhanga ekitiinisa. Ekyokubanza mubashomese ekintu kya education, imwe, yaaba ori mukye, yaaba ori muhango, yaaba oine bikye, ojware kakye, orye kakye, kwonka oshomese omwana waawe. Omu kumushomesa, otamushomesa obwengye obw'okuza omu kilaasi kyonka. Kureka omushomese na n'obwengye obw'obutuura bw'obuntu. Reka mbagambire, abaana baitu nangu n'eka yoona tushomesezemu ekikwetwa wisdom narishi okugira obwengye bw'okutaanisa ekirungi n'ekibi. Obashomese time management. Ekyo n'ekintu kikuru munonga. Obashomese courage, okugira omujinya, okutareeba ekintu kyamugumira reero akakirugaho. Omushomese okugumizamu, omushomese ekikweta fairness, okuba omuringaaniza. Kwaraba yakuzire, yaaba ni minisita, yaaba ni mwebembezi, arekye kugwera orubaju, agume naringaaniza, aine oburingaaniza. Kandi omushomese okweyangisa, ekintu kureeba ngu tiyaba muhuuku wa amarwa, omuhuuku w'esente, omuhuuku w'abakazi, omuhuuku w'abashaija, agume ari someone that can have self-restraint, okweyangisa. Kandi nabo of course omushomese etiquette, ei tukweta etiquette, egi emicwe ey'okutariira eri, ey'okutagira ki, arekye, mbwenu agire, abe a gentleman or a gentle lady, arekye okukura buroro, eki bakweta okukura buroro. Ebyo byona, omuri byona, omushabire, shabira omwana waawe. Shabira omwana waawe. Hariho ebi otarikwija kubaasa, kwonka ebi Ruhanga we arikwekorera. Kandi aha nshonga egi, niinyenda kugira ngu omuka, ekintu kyeka, fa aha bazaire baawe. Ay. Look at me. Sho na nyoko. Otaribeetantara. Otaribahugaho. Ku oraabe okibaine, waaba nooyenda emigisa, otaryehuzya, otaryebwa omuzaire waawe. Omuzaire waawe omureeberere yaaba akiriho. Ruhanga ku araakisiime, omuziikye gye, akutsigire amacwante marungi, akutsigire emigisha. Hati ekintu ky'okuziika gye omuzaire waawe kirimu ebintu bibiri. Imwe abakunda ebintu by'obwengye. Harimu okumureeberera akiriho, akihuriire. Murekye kutegyereza ngu omuzaire waawe reero ku araafe oze kuza aha platform zimanya daddy has passed on, mummy has passed on. Ngu baronde esente reero oronde ekishanduuko ky'amaani reero oije otemu nyoko. Nyoko waabuzire akashita, akabura ak'okurya, sho waabuzire akakooti okamuhugaho, mbwenu ku akabire wareeta ekishanduuko ky'amaani ngu barambikemu akatumbi k'omuzaire waawe afiire agwire aha mukyeno. Mbwenu hati noyenda kutunga emigisha, reeberera omuzaire waawe akiriho. Muhikye oti dadi, oti mami, ku araarware, mufeho, naakweshengyereza. Ku oraabe oine esente nyingi, fine, mutware India, mutware Bungyereza, so on. Kwonka nawe ku otaziine bambi naakimanya, naamanya ngu tobiine, mukwate mute aha kapiki, omutware aka kiriniki, bamuhe akajuma. Byama ahansi yaarya aha kitanda, ku araatsinde, omuheereze akakunywa, omuheereze otungye emigisha. Okumureebera kiriho. Omuringo gwa kabiri n'okutamufeera busha, n'okutamujumisa. Okutajumisa muzaire waawe. Bakagira ngu mbwenu ogu, mbwenu de, de, mbwenu ogu, mbwenu de, de ruhara rwa nanka, de rutaba rwa nanka. Reka nkugambire, n'obu sho yaakuba atakiriho, n'obu nyoko yaakuba atakiriho, noobaasa kumuhaisa ekitiinisa nari omujumise. Abanyankore baine ebigambo bibiri. Ku ozaara omuntu ohuriire, waarugaho, kwonka yaaba ari ohuriire, oshanga nibagira ngu esha okufa kureeba ngu nyina tiyaareeba eki, kureeba ngu ishe tiyaareeba gi motoka ye, kureeba ngu nyina tiyaareeba gi nju ye, esha okufa. Kwonka ku ozaara busha, waatsiga busha, abantu oshanga nibagira ngu Kagabwa afiire, Kagabwa afiire arekye kureeba eki. Arekye kureeba ekibanja kye nikihwaho, akareeba omutabani ari omu buduuka naayenjeera, akareeba omuhara ari kikuuzi naakuura abashaija naihamu enda ya kataano, Kagabwa afiire arekye kureeba eki. Reka nkushabe otaririsa abazaire baawe. Nyoko atariza omu kishengye akagira ati, Ruhanga tukakukorera ki okutuheereza omwana nk'ogu? Sho atariza omu kishugi okashanga naarira amaizi naagira ati, Ruhanga tukakukorera ki kutuheereza omwana ogu? Kureka abazaire baawe. Ayayaya. Oshangye naagira ati, Yesu yebare, yebare taata, yebare kumpeereza omwana nk'ogu. Mukama asiimwe. Yebare, yebare. Mbwenu ekintu ky'eka, eka. Eka yaawe ogifeho. Etaburamu okumanya, etaburamu obwegyese, etaburamu obwa Ruhanga. Ahabw'okuba bwanyima ebintu byona ku biriba byarugireho, listen to me, eka yaawe. In fact hariho omukazi w'obwengye Barbara Bush akagira ati, Bwanyima ebintu byona ku birikutuuba, akaba naakigamba ku yaareebire we na iba batakiri mu State House, omu White House, batakiine za motorcades, batakiine insignial around them, batakiine abakuteera za salute, batakiine ba Your Excellency. Akagira ati, Byona ku birikuhwaho, hatsigara ebintu ebi bishatu, Faith, family and friends. Mbwenu ku oriba abandi boona batakikwine, omukazi waawe, omwana waawe, sho, nyoko, munywani waawe nfeeraho, abo please nibaabo. Haza haza ebimara eby'okwombeka kugira ensi omu nsi omu. Ekyakataano ka mpendere n'eki. Niinyenda ngu omu bi oraakore yeteereze okukunda kandi obe omuntu orikukunda, orikukunda. Love. Hati rukundo niyo niyo erikukira byona, Baiburi neekigamba. Nituzaarwa omuri rukundo, tukahangirwa omuri rukundo, tushwerera omuri rukundo, tuzaarira omuri rukundo, tukorera omuri rukundo. Listen to me. If and when you understand that point when you will understand the concept of love, nibwo orikwija kutandika kutuura amagara agakushemeza Ruhanga. Rukundo neemanyisa okwendeza gye mutaahi waawe, if I can summarize it that way. Kubaiha kuri omu banyabwengye Stoics na Epicureans na n'aba, waaza kukifunza, rukundo neemanyisa okwendeza gye mutaahi waawe. N'ahabw'ekyo rukundo ey'amazima terikushoroora nari kutonda. Imwe abarikuza omu nganda, okaza omu bibiina by'obutegyeki, okaza omu madiini, okatandika kwangira abantu omuri ekyo. Ku orikuza kuza omu nyonyi, obanza obuuza yaaba pilot n'ow'ediini eha? Dokita yaaza aha kitanda kuza kukushemeza, noobanza obuuza omushaba akatabo k'okubatizibwa nari omushaba akatabo k'ekibiina kye ky'obutegyeki. Mushoboorokyerwe. Niinyenda kubamanyisa ngu ediini ya Ruhanga ni rukundo. Kunda abantu otarikushoroora. Kwonka niinyenda kubamanyisa ngu n'obu orikuba nookunda omuntu noomwendeza ekirungi, rukundo, hurira, rukundo ey'amazima terikwitira kibi riisho. Hariho omuntu orikugira mbwenu ku araabe nankunda kanshi ka yaagira ati, naaba ninkukunda waaza omu nshobe. Naaba ninkukunda. Wakora ebintu ebinkurengo yaza kuta omu kabi, ninkugambira. Abanyankore nibagira ngu orikukunda kwoza kushobya kugambira nk'orikuhena. Ahabw'okuba kwokuba nokunda omuntu noyenda ngu ataza omu kibi nari akabi, nari noba noyenda ngu arugye omu kabi nari ekibi. Nahabwekyo okukunda nikuhana. Nambwenu onyenda kubamanyisa ngu rukundo neebaasa kufubira. Bibuli tekugira ngu Ruhanga owakunda niwe ahana. Ruhanga wenka naturabyamu akanyafu. Yes, nakurabyamu akanyafu. Kwonka okuhana kwe tikwanguhi. Nambwenu hariho abokushanga sho nabaasa kukuteera nakuhana. Otarimwanga yaaba nayenda ngu orye omu kibi nari otaza omu kabi. Rukundo neegumisiriza, eine embabazi. Rukundo murekye tukundane, twendezane ebirungi. Kandi ku turakunde, tutaryebwa rukundo ei Ruhanga yatugiriire omuri Yesu Kristo. Obu yahayo omwana we omwe nyamunegyere, arikugira ati omuntu orikumwikiriza tarihwerekyerera. Nambwenu niinyenda ngu ohurire. Ebyo byona nitubaasa kubikora, kandi niinyenda mubifeho. Ogire obuzaare burungi na Ruhanga. Orwane aha magara gaawe gambe gari marungi. Okore oine eki oyorekyereire, ogire ekyarugamu eky'omugasho. Ofe aha ka yaawe. Abaana baawe n'omukazi waawe n'omuzaire waawe eka yaawe. Mugire eki mwagasha, mwetegyereze okukunda, mukundane, mwendezane. Kwonka tihariho ekintu kirikusaasa ngu Ruhanga akahayo omwana we Yesu ahabwa rukundo, ahabw'okuba rukundo neeha. When you love, you sacrifice. You can give time, you can give effort, you can give yourself. Nambwenu hariho abakazi, omukazi kwikiriza akeehereza iba ahabw'okumukunda, ati naruga owaitu, natsigayo abaitu, reeba ntwara. Omukazi, omushaija nawe akagira ati nyabo, amagara gangye nagakuha. Kwonka teekateeka Ruhanga owatukunzire akaheereza Yesu. Nambwenu ku oraabe oine Yesu, ekyawe kijwire, the circuit is complete. Ahabw'okuba noija kushemererwa omu nsi omu, ku orirugamu oryatunga amagara gatahwaho. Mwakire Yesu abajune, muhurire eki Omwoyo arikugamba, nitubakunda, nimbendeza amagara, nimukagumeho, nimukabe ekintu kikuru munonga, mube ab'omugasho, mutarifeera busha amaka ganyu, mukafeera busha Ruhanga, mukafeera busha ekanisa ye. Mukama abaheereze omugisha okuruga hati n'okuhitsya ebiro byona. Amiina.